Tetteddu-d ccetwa s waman-is igenwan d ideflawen-is, u tettawi-d diɣen yid-s kra iɣeblan am win yellan i taddart iwumi qqaren Ixnac, tɣiwant n Yeflisen n ddayra n Tegzirt. I taddart-agi-ni, yewwet yiwen ssix i d-yewwḍen ar tewwura n kra n yexxamen. Xas akken laṣel n ssix-agi d aqdim, imi yebda deg iseggasen n 50, meɛna yella yebɛed, u deg iseggasen-agi ineggura iqerreb-d s waṭas. Mazal-as kan kra lmitrat akken ad d-yaweḍ ar webrid-agi d-tettwalim. Akka d-tettwalim, axxam-agi n lfamilya Tiserni, yewweḍ-it-id ssix-agi-ni armi d lsas, u yessuli-d diɣen iceqqiqen di leḥyuḍ akken ten-id-tettwalim. Deg uxxam-agi nniḍen n Mass Aqnac Ɛmar i d-tettwalim, yessaweḍ ssix-agi, yesseɛwej ula d lkarlaj daxel n texxamin, u banen iceqqiqen diɣenni i tebḥirt i d-yezgan seddaw-as. Wagi d axxam n lejdud. Depuis 75 i bniɣ. Nekkini d aɣrib. Alors, lweqt-nni werɛad i ɣ-d-yewwiḍ usyax, ngerrez. Alors, s leɛqel, s leɛqel, asyax ileḥḥu-d, tura aql-aɣ yewwi-yaɣ tamezwarut, ula niwen nerwel. D ṣṣeḥ. Tura ur tesɛam ara kan anda nniḍen, neɣ? Tura ur sɛiɣ ara anda nniḍen. Ur sɛiɣ ara. Ma ɣliɣ dagi, aql-i berra. Ad ruḥeɣ ad bnuɣ anda nniḍen, waqil zemreɣ, neɣ ur sɛiɣ ara akal. Aql-aɣ nettraǧu lḥukuma, ma yella wacu ara ɣ-d-tefk, ad ɣ-tɛiwen, ssaɛt-agi lwacu. Nruḥ ad ruḥen ara ɣur-k. Ar ddayra, nruḥ ar Tizi Wezzu, taddart kamel truḥ. Meɛna tamezwarut, nekk akk i iqerben. Ɣur-i dagi tura ma xilla 100 mètres. Tura twaliḍ icerreg akk ukessar, setta warraw-iw, alors, ara wagi sɛiɣ. Bien sûr, ncallah. Axxam-agi aqdim, yewweḍ-it-id diɣen ssix, akka t-id-tettwalim, ssix i d-yettalin mkul seggas d asawen, am mi qrib ad yaweḍ ar webrid. D acu kan, akken d-nwala, ssrabes n ddewla d tɣiwant n Yeflisen xedmen kra n ttawilat i uqerreɛ n waman akken ur yettzid ara ssix-agi-ni. Aɣbel imezdaɣ n taddart-agi, akken t-id-nefhem, icudd ar temsalt n wanda ara rren, imi ɣur-sen d assis ssix-agi-ni ad yawi taddart-agi-ni akken yewwi taddart taqdimt. Lebɣi-nsen, ddewla ad sen-tefk amkan anda ara dduklen, akken taddart akked tegmat i ten-isduklen ad teqqim. Nesteqsa-d aselway n useqqamu n taddart-agi-ni, ad s-id-nsel. Il date de plusieurs années tura, zeɛma ad d-nini c'est un centenaire. Ih, d acu i ken-iqellqen deg-s tura? Acu iqellqen, c'est l'évolution-ines. Les dernières années-agi, il évolue mliḥ, ileḥḥu mačči d tizri akk. De une année, tafeḍ yelḥa, il engloutit plusieurs hectares akkenni. Netta amek i ixeddem, ad d-iṭrasi, ad tafeḍ d acerrig akkagini, mbeɛd un jour, ad tafeḍ iṣubb akkagini, en profondeur, mbeɛd ad iruḥ. Ad iruḥ. Nekkni akkagi, ça nous inquiète, neqqim deg yiḍ akkagini, quand c'est calme, akka tesleḍ. Tesleḍ mi ara yelḥu, mi ara yeskerkir akkagini, c'est vraiment, on vit dans un... D acu la solution i tebɣam kunwi? Nekkni la solution i nebɣa, bon, on a fait des démarches akkagini, akked les autorités, nnan-aɣ-d on va faire l'étude. Mais est-ce qu'on peut, nekkni, attendre l'étude? Bon, l'étude-agi, ur neḥsa ara d acu ara d-yini. Nekkni nettwali ssix ileḥḥu. Donc c'est un concret, d ayen nettwali. Mais l'étude-agi, ur neẓri ara d acu ara d-yini. Tura ma yella ad qqimen 10 ans pour faire l'étude-agi. Ssix-agi ad iruḥ arma ɣ-yewwi akk taddart kamel. Nekkni c'est pas ça qu'on cherche. On veut d'abord prendre en charge les habitants, surtout wid i iqerben mliḥ mliḥ. Nekkini, par exemple, anda zedɣeɣ, axxam-iw ar usyax-nni, il y a 3 ans de ça, je l'ai vu sur satellite, lmitrat yellan au vol d'oiseau, 84 mètres exactement. Ça fait waḥed, ça remonte à 3 ans de ça. Tura balak ubiɣ. Taddart c'est à évacuer. Parce que tella yiwet lǧiha, ttwalin-tt akka akk medden, ttwalin-tt, zeɛma elle est plus en danger ɣef lǧiha nniḍen, mais d lekdeb. Parce que même di lǧiha-nni nniḍen, il y a un glissement nniḍen. Yezmer ad d-yekker. Ur neḥṣa ara, est-ce que c'est lié ar umezwaru-nni, neɣ xaṭi, mais ça reste un glissement. Ça veut dire, nekkni, on cherche que taddart-agi sera évacuée sur un site sécurisé, peu importe anida. Nekkni, ce qu'on veut, mačči zeɛma Ḥasni mi ara d-yaweḍ usix-agi-nni, mi yewwi kan yiwen ad t-awin. Mi yewwi yiwen ad t-awin, umbeɛd un jour ad t-naf dispatchin-aɣ akk, taddart n Leqnac, ça veut dire umbeɛd truḥ, ulac-itt. Elle n'existera plus. Axaṭer yiwen yewwi-yas usyax axxam-is, ad t-awin ar Iɛeẓẓugen, ad s-fken axxam. Wayeḍ ad t-awin ar Uṣeffun, wayeḍ ad t-awin. Ça vous arrange pas, nekkni, ça nous arrange pas. Nekkni nebɣa ad neqqim taddart-nneɣ. Taddart. Taddart-nneɣ, aniɣer i ɣ-wwin, awen-naf. Ad nernu kan ad d-nini, taddart n Iqnac, yesɛan azal n 500 imezdaɣ, tezga-d deg ubrid yettawin i Tigzirt, i yessufuɣen alamma d taɣiwant n Weɣrib. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.